newid bywyd ni fel ffarmwrs, a dwi fama i siarad efo Andrea Thomas o Dilwyn Rodric, neu cwmni Dilwyn Rodric. Sut mae pethau? Mae pethau'n dda, ni yn y ffair ea, ni'n dod ys blynyddau mowr. Mae e'n gyfle i ni i ddangos beth i ni'n gynnig yn cefn gwlad i'r ffermwyr. Ie, a mae gen ti bethau gwahanol yma. Ni wedi siarad yn bach amdanyn nhw, beth sy'n wahanol amdanyn nhw? Wel, ni'n trial cael tyma bach o ymrwywiaeth, rhywbeth i siwto pawb. Bikes mwyaf pwerus i'r ffermwyr sy'n neud lot o waith trwm. Yeah. Mae'r 450 hyn yn y canol man hyn. Mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei lonsio yn y Royal Welsh leni. So mae hwn yn newydd? Odi, mae e. Sim lot o'r ein wedi dod mas. Yeah. Ni'n trial cynnig rhywbeth i bawb, ti'n modd? Ie, rhywbeth gwahanol i rei pobl. Yeah. A ti'n gwybod be? Dwi'n licio'r syniad yma, a'r hengi bach ar y cefn. Cos mae gen i fi un o hein ar yng nghlod i. Mae'r cwn yn gweithio'n galed ar y ffermydd, so mae'n neis i gael rhywbeth iddyn nhw fod yn gyffyrddus i weithio, a mae'n arbed i coesau nhw fynd yn styc yn y bars. Yndi, mae saff iawn iddyn nhw dydy, a mae o'n syniad bach call gwych dydy. Rhywbeth neis i iste arno hefyd os wyt ti ddim yn cael iste ar y set. Yndi. A be di hwn? Mae hwn yn lliwgar gwahanol? Limited edition bike yw hwn. Mae e ar camouflage arno fe. Mae gamekeepers yn licio fe a pobl sy'n seithi. Sa hwn reit handi fi, sa'r wraig yn weld fi ar y mynydd. So ni'n gwneud cot a hwn i fyny na. Wel, na fe. A dyn nhw'n gwerthu reit da fe? Wel, mae rhywbeth wahanol. Mae pawb licio rhywbeth bach ots i arfer. Yndi. A i'r plant. I'r plant. A mae'n dod yn agos at dolyg. Os yw rhywbeth a hyn wedi cael ei gwerthu? Wel, y peth yw, mae plant bach licio gweld rhywbeth i seisi nhw hunain. Yndi. I'r ffarmwr y dyfodol, falle i helpu dad ar y ffarm. Ie. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n gobeithio gei di ffair ea gwych yma. Diolch yn fawr i chi.